Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt teraskonstruktsioonide tööjooniseid. Selles näites õpid tundma tööprotsesse, kuidas projekt joonist valmistada ette tööjooniste loomiseks. Me kasutame siin kahte tarkvara, Autodesk Revit ning Advanced Steel. Esmalt oleme avanud Autodesk Revit tarkvaras projekti nimetusega Steel Revit Model ja see avaneb vaikimisi vaatelt 3D. Seejärel liigun paanile Add-ins ning eksportin selle projekti Advanced Steel tarkvarasse. Selleks peab mul olema installeeritud Advanced Steel Extension. Kui seda teha, valin hüpikust Export. Dialogis Export Utilities sektsioonis Export to File Format valin Advanced Export ning Country Library jääb hetkel US. Klikin seejärel OK. Dialogis Save As navigeeri kataloogi, kus asuvad selle näite failid, veendu, et nimetus oleks Steel Revit Model SMLX ja klikki nupul Save. Järgnevalt käivitame Advanced Steel tarkvara ja importime selle Reviti mudeli sinna. Otsin arvutist Advanced Steel nimelise tarkvara ning käivitan selle. Country Settings and Configurations Select Content jääb hetkel United States peale, kinnitan OK. Seejärel loon uue joonise, klikkides ülal vasakul nupul New ja valides millimeeter mõõdustiku malli MMAS template, klikin Open ja veendun näiteks käsuga Units, Enter, et Drawing Units on millimeetrid. Lähen Cancel, teavituses ütlen lihtsalt OK. Seejärel importin Reviti mudeli Advanced Steel keskkonda, lähen paanile Export and Import. Sektsioonis Revit valin Import. Ja näitefailide kataloogist valin Revitist eksporditud Steel Revit Model SMLX. Klikin Open. Ja hiire keskmist nuppu all hoides suurendan vaadet, et see oleks üle terve vaateakna. Seejärel klikin 2D wireframe peal ja valin siit Realistic. Kui mul hetkel ei kuvata 3D vaadet, võin kasutada ka ViewCube'i. Selle kuva saan sisse lülitada ViewPaanilt. ViewCube hetkel on väljas ja nüüd jälle sees. Joonis alas teen topeltklõpsu ühelt aladest. Dialogis Advanced Steel saan kontrollida ristlõike tüüpi. Sulgen dialogi. Teen nüüd topeltklõpsu betoonelemendil. Saan kontrollida parameetreid. Sulgen selle. Vähendan mudeli vaadet nii, et saan tõmmata üle terve mudeli valiku aknaga, et kõik komponendid valida. Teen seda vasaku klikiga. Seejärel teen parema kliki Advanced Multi Edit ning Beam Properties. Dialogis Advanced Steel vasakul paanil valin Display Type, paremal paanil valin Features. Seejärel sulgen dialogi. Vaatame nüüd lähemalt, kuidas terastalasid siin tarkvaras sisestada. Selleks avan näidisfailide kataloogist DVG faili. Klikin Open ja näidisfailide kataloogist Advanced Steel Project File .dvg. Klikin Open. Selles failis on meil lihtsalt mõned abijooned lisatud, et oleks kergemini harjutada mõnda tööprotsessi. Liigun ribapaanile Home, sektsioonis Objects ning klikin Rolled Section nupul. Suurendan mudelile ja näen valgeid abijooni. Tala algpunkti määramiseks valin konstruktsiooni joone lõpppunkti. Teen siin kliki. Juhul kui sellest punktist kinni haaramine ei ole lubatud, kontrollin all nupupaanil, et O-snap oleks sisse lülitatud. Ja siin kõrval olevas hüpikus oleks näha ka endpoint ning center. Klikin tala algpunkti määramiseks ning lõpppunktina selle valge joone teise otsa. Vasak klik. Seejärel vajutan Enter. Dialogis Advanced Steel sektsioonis Section and Material valin Section kui hea DIN 10.25.3 ja seejärel omakorda hea 140. Materjal siin hüpikust valin Steel ning S235JRG2. Liigun paanile Positioning ning Offset sektsioonis valin Top Middle Offset. Sellega ma määran, kuidas siis tala paigutatakse lähtuvalt minu poolt valitud punktidest. Sulgen seejärel dialogi. Minu tala tüüp on välja vahetatud ning ka paigutust muudetud. Valin seejärel ühe järgnevatest abijoontest, ükskõik millise, teen parema klõpsu ning valin Select Similar. Ma soovin valikust välja jätta selle joone siin, kus meil juba tala on lisatud. Selleks hoian all Shift klahvi ning lihtsalt klikin sellel joonel, et selle valik välja jätta. Seejärel ribapaanil Home Objects valin töövahendi Beam from Line. Klik töövahendil. Nii käsurea peal kui ka siis siin hüpikus näen, kas soovin valitud objekte kustutada, ehk siis neid niinimetud abijooni, valin Yes või sijastan Y käsureale. Hetkel valin Yes. Talad on lisatud ja Advanced Steel dialogis hetkel sulgen selle ristist. Joonis alas valin nüüd selle tala siin. Seejärel ribapaanil Tools Properties
klikin Match Properties ja ütlen, et soovin selle tala parameetreid üle kanda sellele talale siin ja lisaks ka nendele kolmele, lihtsalt ükshaaval klikkides. Katkestan töövahendi. Järgnevalt soovin kopeerida ka olemasolevat ühendust. Ribapaanil Home, sektsioonis Extended Modeling, veendun, et Advanced Steel Tool Palette oleks kuvatud. Klik sellel ja kuvatakse vastav eraldiseisev palett siin vasakus servas. See võib ka vaikimisi olla juba kuvatud. Klikin seejärel sellel paletil nupul Tools ning joonise alas vaateakent nihutades valin järgmise kinnituskomponendi. Klikin Advanced Steel Tool Paletti töövahendil Create by Template Multiple klik. Vähendan vaadet ning seejärel valin kaks tugitala, selle siin ja ka teise tala ning vajutan Enter. Käsk on endiselt aktiivne ja nüüd valin need kolm keskmist tala, 1, 2 ja 3 ja seejärel jälle Enter. Panen tähele, et kinnituskomponent lisatakse nüüd nende talade ühenduspunktidesse. Järgnevalt vaatame, kuidas lisada parameetrilist teraskinnitust. Ribapaanil Home, Extended Modeling, klikin Connection Vault. Nupul. Võin soovi korral navigeerida läbi erinevaid ühenduse kategooriaid. Hetkel huvitab mind aga Platform Beams. Seejärel liigun Clip Angle peale ja veendun, et see on lisatud minu nii-öelda lemmikute hulka. Saan klikkida vastavalt tähele, et see muutub kollaseks. Siit samast nimekirjast lisan ka Single Side End Plate lemmikute hulka ja kerides nimekirjas allapoole, siis ka Share Plate samuti lisan lemmikute hulka. Nüüd klikin selle nupurivi ülemises osas Favorites ja need kolm tükki on siis just siin nüüd ka kuvatud ja lihtsamini kasutatavad. Järgnevalt kasutan siit nimekirjast Clip Angle ühenduse tüüpi, seega klikin sellel, mis järel valin ühe peataladest, selle siin ja vajutan Enter. Seejärel valin selle tala, millega siis ühendust tekitada soovin. Valin ja vajutan Enter. Kuvatakse dialoog Clip Angle ja lähen paanile Vertical Pulse. Set Out Distance jääb 75 peale, Layout nimekirjast valin Middle, Group 1, Line sektsioonis jäästan 2 ning Start Distance 25, Intermediate Distance 50 ning End Distance kui 25. Sõltuvalt sellest, kas seda töövahendit oled varem kasutanud, võivad need väärtused olla juba sellised, nagu ka siin näites. Liigun seejärel paanile Horizontal Pulse, Set Out at Main, veendun, et siin oleks valitud Pulse Centers, Pack Mark, siiast on 112 ning alumine Packmark 65. Liigun paanile Clip Weld ning Welded At, veendun, et siin oleks valitud None. Seejärel Clip Angle, Number of Angles, valin hüpikust Double, Angle Profile Size, et valitud oleks Angle Identical, DIN EN 10056-1 ning ristlõige L100x10. Cutback siiast on 10. Vasakus sektsioonis kerin alla poole, valin Library ja saan klikkida nupul Save Values, mis siis jätab edaspidiseks need parameetrid meelde. Võin klikkida nupul Edit, kuvatakse Library dialog ning võin lisada siia uue rea tühja lahtrisse My Connections. Klikin OK. Seejärel sulgen ka Clip Angle dialogi ristist. Järgnevalt vaatame lõigete nimekirja loomist. Liigun paanile Output, Document sektsioonis, klikin POM Templates. Segaduse vältimiseks eelmise paleti, mida kasutasin, sulgen. Valin seejärel Part Lists ning Saw List Pictures. Kuvatavas veateates klikin lihtsalt OK. Seejärel kuvatakse Saw List Pictures, kus ma näen lõigete raportit. Seda võidakse ka kuvada mitme leheküljelisena, page 10. Ja saan liikuda järgmisele lehele ka nupukesega Next Page. Saan neid lehti ka välja trükkida, klikkides nupul Print. Hetkel ma seda ei tee, vajan Cancel. Saan ka neid eksportida, klikkides nupul Export. Dialoogis Report Export saan laiendada Export Format hüpikut ning leida endale sobiv formaat, kuidas seda infot välja eksportida. Hetkel ma seda ei tee, vajan Cancel. Seejärel klikin nupul Save ning valin näitefailide kataloogist enda projektifaili alamkataloogi Advanced Steel Project File ning seejärel omakorda alamkataloogi POM. Ja klikin nupul Save. Salvestades lehe nimekirja teeb selle kättesaadavaks Document Manager vahendusel. Peale salvestamist sulgen ristist ja Output paanil Document Manager klikin nupul Document Manager. Dialoogis Document Manager, Project Documents ning List sektsioonis saan valida Up to Date ja omakorda siin risti all ma näen Saw List Pictures, RDF. Vastav dokument kuvatakse ka eelvaate paanil klikides Preview ja vähendades vaateakna kuva suurust. Sulgen seejärel Document Manageri dialoogi. Liigume nüüd materjalide kokkuvõtte juurde. Ribapaanil Output, Documents
ja POM Templates. Hetkel on see ka juba avatud, mis tõttu uuesti klikkides see peidetakse ja seejärel uuesti taaskuvatakse. Valin siit nimekirjast nüüd Material List Summary. Kuvatavas veateates klikin lihtsalt OK. Mõne hetke pärast kuvatakse materjalide väljavõtte. Klikin Save nupul ja lisan ka selle RDF-faili POM kataloogi. Klikin Save ja seejärel sulgen vastava akna. Ma saan luua ka plaatide CNC-TXF-faile. Selleks üldisel Advanced Steel Tool paletti pealt sektsioonis Selection Filters valin Plates. Klik sellel. Kui ma vähendan mudeli ala, siis kõik plaadid on sellega valitud. Seejärel ribapaanil Output ning tahvlil NC TXF klikin sellel ja valin siit TXF Plates. Olles endiselt Output paanil, valin nüüd Document Manager ja Document Manager. Näen uut sektsiooni TSTV NC TXF ning laiendan seda ka Up to Date. Ja võin valida erinevaid TXF-faile ja näha ka eelvaadet. Sulgen dialogi Document Manager. Saan luua ka CNC-TSTV-faile. Selleks valin mõned elementid enda jooniselt. Näiteks need. Ribapaanil Output NC-TXF valin nüüd NC-töövahendi. Taas klikin Document Manager, laiendan sektsiooni TSTV-fail ning seejärel TSTV-NC Up to Date ja näen siis minu poolt valitud komponentide arvust lähtuvalt ridade arvu. Klikin mõnel neist ning Preview näen siis vastavalt formateeritud faili sisu. Sul on võimalik ka muuta TSTV-faili laiendid enne, kui hakkad neid looma. Kui ma sulgen Document Manageri, siis saan seda teha NC Settings dialoogis. Vaatame ka, kuidas luua koostejooniseid. Ribapaanil Output, Document sektsioonis, klikin Drawing Processes. Kuvatakse uus palett ja segaduse vältimiseks ma sulgen näiteks Part Lists listist. Ma laiendan sektsiooni Single Parts All, klik sellel, ning valin All SP Each ANSI A, klik sellel. Dialogis Process Properties klikin lihtsalt OK. Ootan, kuni tegevus on lõpetatud, seda näen ka käsureal, et käsk ei ole enam aktiivne, ning klikin taas Document Manager nupul. Siin sektsioonis Details teen selle ristist lahti, seejärel ka Up to Date ristist lahti ja võin valida siit ühe koostejoonise, et näha Preview paanilt ka eelvaadet. Võin valida ka mõne teise. Klikin OK, et sulgeda see dialoog. Endiselt Drawing Processes on lahti, kuid nüüd klikin Assemblies All nupul ning valin All Assemblies Each ANSI B. Klik Process Properties dialoogis klikin samuti OK ja ootan, kuni tegevust teostatakse. Kui käsk on end lõpetanud, siis Output ja Document Manager uuesti ja panen tähele, et nüüd on siis ka Assembly joonised olemas ja saan neid Preview paani pealt ka vaadata. Soovi korral ka siis suurendustöövahendeid kasutada. Kogu see sisu on kättesaadav ka minu projektifaili asukohast, nii et Advanced Steel Project File ja siin siis Details ning vastavad koostejoonised. Sellega oleme põgusalt tutvunud teraskonstruktsioonide tööjooniste tegemise võimalustega ja enne kõike vaatepunktist, kuidas siis Autodesk Revit tarkvarast mudel üle kanda antud juhul siis Advanced Steel nimelisse tarkvarasse, et siin neid tööprotsesse põgusalt proovida.